¡Cumpleaños feliz! ¡Cumpleaños! Déjame darte un abrazo y felicitarte. Happy birthday for you. Pero mami, ¿y los invitados? Pero yo no puedo creer que ese fue el pastelito que tú le compraste a mi Dewar. Para que vean mis nuevos luz. Deja que Dewar me vea esta pinta. De lo único que no me pude olvidar fue del cumpleaños de Dewar. Estoy emocionada de verlo. Mi Dewar papi lindo se merece esto y mucho más. Estás amargada. Vamos, toda conmigo. Mi Dewar papi lindo. Hola, aquí está la payasita Canquiñita. La manos hacia arriba, la manos hacia abajo y como los gorilas. Yo no sé cómo es que hacen cumpleaños y no me invitan. Ay, estoy feliz. Mi Dewar hoy cumple 20 años y también se va a casar. Ay, doble bendición. Deja que él vea esta sorpresa. Mi hijo se merece eso y más. Yo estoy tan feliz como el cumpleañero. Papi lindo, ven acá. Dígame, chicha. Déjame darte un abrazo y felicitarte. Happy birthday for you. Te deseo que seas el hombre más feliz de la tierra. Gracias, chicha. También te deseo que encuentres la felicidad. Y también quiero que viva muchos años más. Y también quiero que nunca te olvides de mí. Y deseo que mamá... Pero ya, chicha, ya está bueno. ¿Y no van a hacer algún cumpleaños para que me invite? Yo no sé, la que sabe mami. Ay, estoy muy emocionada. Deja que Dewar venga para que vea su sorpresa. Ay, míralo ahí donde viene. ¡Sorpresa! ¡Cumpleaños feliz! ¡Cumpleaños feliz! ¡Cumpleaños! Wow, mami, gracias por esa sorpresa que me has dado en mis 20 años. Ay, Dewar, yo sé que este no es el gran bizcocho, ni el gran refresco, pero yo hice un esfuerzo para agradarte. Yo no podía hacértelo, pero yo quería hacerte sentir bien, mi amor. Wow, mami, la intención es la que vale. Y de verdad que me siento bien porque me haya comprado ese pequeño refresco y ese mini bizcocho. Yo lo voy a disfrutar como si fuera un bizcochazo. Ay, Dewar, yo sé que tú eres un hijo comprensible. Gracias. Pero mami, ¿y los invitados? Ay, mi amor, como te dije ahorita, no puedo invitar a más nadie porque mira, no tengo presupuesto. Es algo familiar. ¿Entendiste? Siéntate para que disfrute del show. A la 1, a la 2, a la 3, 3, 3. ¿Te gusta? A la 3, a la 4, a la 5, 5, 5. ¡Felicidades! Lo veo y no lo creo, pero tú verás. Dewar, déjame contarte tu historia. Cuando tú tenías 5 años de edad, tú comenzaste a dar pasitos así. Así, así. Y dejaste el biberón a los 15 años. Ay. Mamá gallina, yo no puedo creer ni te perdono que tú no me hayas invitado a este cumpleaños sabiendo lo que yo significo en la vida de Dewar. Ay, chicha, no te pongas así. Lo que pasa es que yo no tenía presupuesto para hacer cumpleaños grande, ni para invitar a nadie. Esto es algo familiar. Ah, fue eso. Pero yo no puedo creer que ese fue el pastelito que tú le compraste a mi Dewar.
Miserable, tacaña. Mira, Chicha, yo soy de la gente que no ando pretendiendo lo que no soy y lo que no tengo. Yo me rasco la espalda hasta donde me dé la mano, cariño. Papelera, miserable. Mira qué argumento se inventa para quedar bien. No te preocupes, Dewar, que nada ni nadie nos va a quitar el deseo de celebrar el cumpleaños. Pide un deseo. Ah, mira, se gastó. No pediste el deseo, Dewar. Para que vean mis nuevos luz. Dewar, ¿quieres refresco ahora? Ay, no, mami. Mamá gallina, ¿cómo es que debo cumpleaños y usted no me invita? A que yo no necesito que me inviten. Eso es algo íntimo, cariño. Ay, pero la gente de hoy en día no tiene educación. Pero, ¿qué se va a hacer? Mira, Dewar, te trajes tu regalo. ¿Y serán dólares? Deja que Dewar me vea esta pinta. Pero mamá gallina, invitan a la rubia de América y a mí no me invitan. Búscame una silla. Dewar, ¿qué azuquita que tú tienes? ¿Quién invitó a estas mujeres? Dewar, mira tu regalo, espero que te guste. Wow, más dinero. Pues sí, así, déjame buscarte la silla. Espera. Siéntate, siéntate. De lo único que no me pude olvidar fue del cumpleaños de Dewar. Estoy emocionada de verlo. Ya que ustedes están aquí, les voy a hacer un cuento. Dewar duró mucho tiempo, desde los 3 meses de edad, miándose en la cama. Hello, mamá gallina. ¿Me extrañaron? Hola, Dewar. Regresó la princesa. No lo puedo creer. La misma que viste y calza. Y te traje tu regalo porque fue muy difícil olvidarte. Otra y van 3. Eso es un problema. Bueno, si traíste regalo, te toca silla. Ven, siéntate aquí. ¿Y quién invitó a esta mocosa para acá? Disculpa, pero si fue conmigo, yo prefiero ser una mocosa y no una rubia de farmacia pelo postizo. Oye, es quien habla. ¿No será la envidia que te está matando? Como tú no puedes pagar esta rubia de farmacia. Pero ya estaba donde salieron, una señora mayor y esta bicha colegiala. Discúlpame, pero la que tiene más derecho de estar aquí soy yo, porque yo fui la primera en la vida de Dewar, así que ustedes dos, ubíquense. Ay, no, ya deje su pleito. Dewar está en su novia porque se va a casar. Ustedes perdieron su oportunidad. Mi Dewar papi lindo se merece esto y mucho más. Como les seguía diciendo, cuando Dewar tenía 5 años, se chupaba el dedo. Pero mami, ¿tú me vas a tirar de los trapitos al sol? Llegó Chicha la buenona. ¿Y tú esta pitrufa qué hacen aquí? Wow, chicha, pero usted me sorprendió. ¿Y ese bizcocho tan hermoso? Es que tú te mereces eso y más, mi papi lindo. Yo no soy igual que la papelera de mamá gallina. Llegó Chicha de insoportable. Qué dolor de cabeza. Chicha, la que se cree la jovencita y no me da a mí ni por los tubillos. Estás amargada. Vamos, toda conmigo. Mi Dewar papi lindo. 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 Espérense, espérense. Dewar no es de ninguno de ustedes, es mi papi lindo mío. Mira, chicha, porque tú hayas traído ese bizcocho, no te da derecho a hacer esa bulla, ¿viste? Qué cumpleaños más desabrío, pero tú verás. Bueno, quiero decirle y darle las gracias a cada uno de ustedes por venir a mi cumpleaños y decirle que están lindas a las 3.
Mira, di qué linda. Y con la cara pelada que ni un chin de maquillaje se puso. Mira, la belleza no se improvisa. Y tú di que viajera y con toda esa hoja de látex, sí, pues, no te dio para comprar oro. Oye, esta di que linda. Esta que es más flaca que una aguja y aquella que parece una vaca. Mira, linda, en el hueso es que está el gustico. Bueno, linda, a nadie no le gusta comer arroz vacío, pero carne hay día mucha aquí. Mejor no digan nada, porque ustedes no conocen al cuarto bate. Hola, aquí está la payasita Canquiñita a animar el cumpleaños de mi papi lindo Dewar. Ay, ya dejen eso. Esto es un cumpleaños, vamos a disfrutar. ¿Qué debo? Te voy a enseñar cómo debes bailar, cómo baila el sapito dando brinquito. Tú debes saber cómo de bailar, cómo baila el sapito dando brinquito. Para adelante, para atrás. Giras y giras siempre para el lado, para un lado, para el otro lado. Como baila el sapito dando brinquito, beba. Para arriba, brincas y brincas siempre para arriba. Pero ¿y este personaje cómo se llama? La payasita Canquiñita y es hora de divertirse. Bueno, si eso es lo que es Dewar, vamos a seguir en diversión. Bueno, Dewar, es hora de divertirse, quita toda la silla. Las manos hacia arriba, las manos hacia abajo y como los gorilas, todos caminamos, las manos hacia arriba, las manos hacia abajo y como los gorilas, todos caminamos, las manos hacia arriba, las manos hacia abajo y como los gorilas, todos caminamos. Soy una serpiente que anda por el bosque buscando una parte de su cola. Puede ser usted. Venga. Soy una serpiente que anda por el bosque buscando una parte de su cola. Soy una serpiente que anda por el bosque buscando una parte de su cola. Soy una serpiente que anda por el bosque buscando una parte de su cola. Independientemente de los malos inconvenientes que han habido, yo le quiero agradecer por hacerle pasar un cumpleaños tan feliz a mi Dewar. Chicha, a ti gracias también, porque Chicha se la lució. Gracias. Bueno, llegó la hora de partir el pastel. Vamos a esto. Llegué yo a la mejor hora, a la hora del brindis. Ay, Juan, tú siempre llegas a comer. Yo no sé cómo es que hacen cumpleaños y no me invitan. Pero tú vas a ver cómo eso se va a acabar. Mira la rusa, mamá gallina. ¿Cómo que hacen cumpleaños y no me invitan? ¡Rusa, el bizcocho! ¡Ay, mi bizcocho! ¡Rusa! ¡Mi bizcocho! ¡Rusa! ¡Mi bizcocho! Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. Déjame darte un abrazo y felicitarte. Ay, Dewar, yo no tenía dinero para hacerte tu regalo. ¿Y qué fue que dije? Ah, pues eso. Pero yo no puedo creer que ese güey. Pero mamá gallina, invitan a la rubia de América y a mí no me invitan. No sirvió. Ay, ya, dejen eso. Este es un cumpleaños, vamos a disfrutar. Dewar. Tú debes saber cómo baile. Te voy a enseñar. Ah, fue eso. Pero yo no puedo creer que ese fue el
miserable pastel que tú le compraste a mi papi. Papi. Soy una serpiente que anda por el bosque buscando una parte de su cola. Espérate. Puede ser usted. Ajá. No. ¡Rosa, mi bizcocho! Bueno, en este momento quiero agradecerle a cada una de ustedes por estar en mi cumpleaños. Mira, la belleza no se improvisa. Y tú di que viajerito con... La payasita canquiñica y es hora de divertirse. Lo veo y no lo creo. Déjame darte un abrazo y felicitarte. Happy baby to you. Mira. Primero, ajá, entonces digo, lo veo y no. Ay, ya que ustedes están aquí, déjame hacerle un cuento. Cuando Débora estaba de 7, 8 años, duró mucho así. Él se orinaba en la cama. Ay, Tony, yo miro la cámara porque pensé que tú me estabas enseñando a mí. Bueno, ya que ustedes están aquí, déjame hacerle un cuento. Débora, cuando estaba pequeño, él se orinaba en la cama. Hello, mamá gallina.